Бай-Тайга кожууннуң ырак-узак суурларының бирээзи Кара-Хөлдүң эмнелгезинде ниитизи-биле 11 чыдып эмнээр салбыр бар. Ооң иштинде сес орунга янзы-бүрү аарыгларлыг, хөй кезиинде хан базыышкыны улгаткан херээжен улус доктаамал кадыкшылын экижидип ап турар. Чеже-даа чер аразы ырак болза, республика төвүнден бедик мергежилдиг эмчилер келгеш, арга-дуржулга солчуп, кезер эмнелге талазы-биле практиктиг дузаны чедирип турар. Аарыг кижи бүрүзүнүң боттарының кадыкшылының аайы-биле берге улустарывысты шуптувусту Барыын-Хемчик кожууннуң улуг эмнелгезинче чедирип турган бис. Кадыкшылының аайы-биле боттары, хан кадыкшылының аайы-биле чүгээр улусту боттарывыстың эмнелгевиске эмнеп турган бис. Эрткен чылын, 2021 чылдың декабрь айда, мартта Кызыл хоорайның эмчилери чедип келгештиң, бистиң эмнелгевиске улуг кезиишкинни кыс херээжен аныяк кижиге эрттирген болуп турар. Ол ам биске дыка өөрүнчүг кезиишкин, эмнээшкинниң соонда аарыг киживис бо хүнде болза сегип үне берген. Сегип үне берген. А силерге база ындыг өөредилге болуп турар силер, кудуну көрүп алыр. Ийе. Мээң ам бодумга болза, мээң бодум таламдан болза, мээң ам ол дыка улуг өөредиишкин-дир, дыка улуг чедиишкин-дир. Эрткен 2020 чылда хамчык аарыг коронавирус үези Кара-Хөл сумузунуң эмчилеринге белен эвес болган. Аарыг кижилерниң саны база эвээш эвес. Кожазы Барыын-Хемчик кожуунда эмнелгеге чедир дажы-хемни сүстүрүп, кадыр черлерге аъттыг чортуп чорааш чедирер таварылгалар база тургулаан. Мында колдуунда эмчилер Кара-Хөл чурттуг, эки чүвези тускай байдалы Кара-Хөл чурттуг. Мында сестра, ортумак эртемниг эмчилер база шупту Кара-Хөл чурттуг уруглар. Ынчангаштың ам шынап-ла харын ам чамдыкта көргеш, шуут кижи харын ам, мен элээн үр-үр чыл ажылдап кааптым, ынчаарга ам бо аныяк эмчилерни көргеш, кижи кээргей бээр. Суг эжер чалалгаларже баарда, дежик-хемени бирээзи эжер, бирээзи тургаш, ол дежик-хемени салаазы-биле дежиин ынчаар дуй базып аар. Ынчаар-даа харын ажылдап турар аан, харын маадырлыг кылдыр ажылдап турар бо бичии аныяк эмчилер. Боттарының машиназы-биле? Боттарының машина алгады-биле, мында харын чаңгыс машинавыс бар, чаңгыс машина четтикпейн баарга, боттарының машина алгадын бо кыс уруглар-дыр мен, шуут харын ону база кайгап, белдепсинип, чоргаарланып чугаалаар чордум. Боттарының машина алгады-биле аарыг улусту олуртуп алгаштың, дуу Ак-Довуракче канчаар-даа чедирип кааптар. Черле харын чүге-даа торулбас аан бо аныяктарны черле онзазынып чоргаарланыр чордум. Эмнелгеге эң берге таварылгада найысылал Кызылдан айыыл-халап медициназының эмчилери база ужуп кээп, аарыг улустуң амы-тынын камгалап турганынга Кара-Хөлдүң эмчилери өөрүп четтиргенин илередип турар. Ындыг-даа бол, чоннуң кадыкшылын быжыглаарынга харылзаа айтырыы база эң чугула. Харын бо эмнелгеге бистиң эң-не харын аарышкылыг, бо хүнде аарышкылыг айтырыг харылзаа айтырыы болуп турар. Ам шупту ажылдар эмнелгениң интернет таварыштыр, бо хүн аарыг кижини хүлээген-даа болза, ковидке тарылганы кылган-даа болза, шуптузун ол федералдыг регистрлерже киирер, ыяап отчёттажыр, харылзаа айтырыы дыка берге. Дүне берге аарыг кижи тыптып кээрге база чүрээ багай аарыг кижиниң чүрээн тырттыргаштың, Кызылда ол эмчилер-биле консультация кылырда, ыяап-ла харылзаа таварыштыр ол кижиниң чүрээниң чуруун ынаар уктаар апаар, ол дыка болдунмас аан, болдунмас. Ынчаарга дүне бо уруглар дүнекиниң 3 шакта школаның таңныылын соктап-соктап, школаның интернединден баргаш, ол эккегени уктап ажылдап турар. Ынчангаштың биске ындыг улуг скоростуг интернет черле дарый болу бээр болза, улам эки ажылдаарлар боор. Аарыг кижилерниң кадыын камгалаар талазы-биле ажылынга даңгырак берген эмчилер бергелерге торулбас. Хүн бүрүде буянныг ажыл-ижин кылып чоруур. Мерген Ондар, Артыш Бартан, Айдың Куулар, телекомпания «Тыва 24».